Pamirsa, panincapan pangrauh wisatawan sané rauh ka Bali dados gatra becik majeng baga ekonomi ring Bali. Nanging ring tengahing panglimbak becik baga pariwisata inucap, kajejehang sida nincapang tetegenan baga palemahan ring Pulo Bali. Bali mawali nampénin panincapan pangrauh wisatawan sané mawasana becik majeng perekonomian daerah, sakadi panincapan tingkat hunian hotel dados cihna sektor pariwisata sampun sayan matangi. Nanging ring tengahing panglimbakang inucap, mungkah pakibeh anyar majeng pikobet sané sida katampénin palemahan, agengnyané pangrauh wisatawan katarkayang sinarengan mamargi ring panincapan pikobet infrastruktur, sumber daya alam, saha karesikan wewidangan wisata. Pangurati pariwisata, Yusdi Dias, ngélingang pamréntah miwah angga pariwisata, mangdané setata ngulengang uger-uger sané sampun kacumpuin, utamanyané indik pengelolaan ruang miwah zonasi. Pamargi hukum sané pastika majeng para pamuruk palemahan dados pamargi sané kabuatang pisan ring sajeroning ngemit pamargi imbang pantaraning ekonomi miwah panglestarian alam Bali. Namun, ini kan sudah diperkirakan, diprediksi, disiapkan aturan-aturan, disiapkan seperangkat kebijakan untuk mencegah dampaknya gitu loh. Sekarang tinggal kita jangan terlalu kreatif lah. Yang sudah diatur itu ya eksekusi, pengawasan kita lakukan atas semua kesepakatan yang kita sudah buat bersama. Misalnya, zonanisasi, zoning tempat itu, apa yang boleh, apa yang enggak. Terus jika ada yang melanggar, harus tindak. Jangan tindakannya dalam moratorium. Itu kan ke depan. Tapi yang sudah melanggar, apalagi sekarang sudah ada undang-undang tindak pidana lingkungan. Mainkan itu. Saya kira akan menjadi efek jera untuk banyak orang. Ring sajeroning kasumakenan ngamargiang uger-uger tur parilaksana tugas, Bali kaaptiang sida ngemit pakantenan pinaka destinasi unggulan sané nénten nilarin baga sané lianan. Pakibeh ring galah pungkuran munggah ring pangupaya antuk ngemit kasukertan pantaraning baga pariwisata miwah among-omongan ekologis Bali. Yana, Bali TV.